Fíjate bien, cuando una motocicleta toma una curva a gran velocidad, el piloto se inclina casi hasta tocar el suelo, pero un pequeño error puede hacer que se caiga de inmediato. Muchos creen que se caen solo por la velocidad, pero en realidad la causa principal es la pérdida de agarre de los neumáticos. Al tomar una curva, la moto debe inclinarse para contrarrestar la fuerza centrífuga. Cuanto más se inclina, menor es el área de contacto entre el neumático y el suelo, y todo el agarre depende de una pequeña parte del neumático. Si el neumático está frío, la presión no es correcta, hay polvo o grava en la carretera, o el ángulo es demasiado grande, el agarre puede perderse al instante. Por eso, en una curva el piloto debe controlar al mismo tiempo el acelerador, el freno y la posición del cuerpo. Lo que parece una maniobra elegante cerca del suelo, en realidad requiere mucha experiencia y un control muy preciso.